I ele atua lenei afiafi i le suafa malo Iesu Keriso ia e avea i maua ma le sunga le lia wao ia fuimono ia e fai masui o le mātou te ma le Amapera for Christ ia po le soatau mo Keriso mai Wellingtone ia mātou te ofalofa ma whaatalo fatuai sa moa mai o mauma mawalunga se i na iu. E le whaangaluina le mawalunga o le tu o le talalei o na tūlanga whalupelupeina. Whaatalo whaatufo i le tāpua inga mau. Ia sia mātou kale sia i Vitone sa moa ne Assemblies of God. Ia so foresunga le whawhengainga ia mai awa oka ma le whutua. Anu fo ia mai spoi nei o mātou mātua malo lo malo ia felila ma fele. Ia whaftai le lua tatalo, whaftai fo le lua tāpua inga. Ia awa whaiva tama whanau le kālesia, ia mo ia molona malo. E le whaangaloina fo i le tāpua inga le Carpenter's House. E le sunga fo le whawhengainga ma le whalitua. Ia ma le lolo le kālesia, ia whaftai lu tō tatalo. Whaftai fo i tāpua inga, ia mawalunga i pele bi inga o le li. E whaatalo whaatufo i paanga umalava. Ale nei au unanga. Ale Emperor for Christ. Ia olo ilano al whaamalu al Global Kingdom Channel TV. Ia sunga fo i le whaatonu por sunga i whawhengainga. Ia Mike malifalitua. Ia whaaftei fo i le auso whapena o ngā lueai. Ia awalaba ia malona malo whaatalo whaatufo ia te oelea ua maua le avanoa ia tātou te whaasoa i e nei a fiafi malo le talo, malo fo i le tauatai ia te ia malona malo ia nei a fiafi ia le atu i nātu whaatoa le sunga le lia wao fo i mono ia nā te taitaina i tātou se talo ia le tātou a matai le nei a fiafi whaatai. Ia, la tātou i whonga talo. Mātou via o e tama. Mātou whaftai o no lo wanga lei. Whaftai o no nei awanoa whaaulo, whapea na mātou maua. Whaifoi na mātou whaasoe ale le o whionga pa ia. Tala tu ia te o e tama i whapea na tatalo mātou whaalongo. Tatalo mātou loto tama. Ine whaena mātou talia le lo loto o lo upu tama. Whapea na whaamalo sia i peo mātou anganga. Ia wa le malo fa manui o ia ro fa longo mai fa manui fo ia ro fa pena mai mo mai ia ai une me uma o le vi inga e fa fo ia te oi Hallelujah ono Yesu amen amen ia leli malo so fo i no eli lo lava o leva na su tatele toita ia malo a boringa lue o le li i malona malo por se fua tai foi fa no tai miuta to lua li fia ia le to na leva aleluia ia sa morta to spaitau ia na we lungo on screen ia le soto na sculptor amen ia la faitawina na fe mo o le fa ia ai fia o le tātou tala o le matau pu atoa na ia ai feona mai nei tātou fai upu ia e fai tawina ia e tusa ma le tātou whaasoa nei e fiaf pui maono pe fai na e whonga ina tātou tus fai tau nei e fiafi wha mole la o le tātou tusi e mau mai lea tusi o e soto lona matau pu e sfulu ma leono ia o la fai tau le fai po mua lua tolu ma wha ia fa manuele to fe tawina na nafiong pa ia ona lato o le nei ai lima o foi le fa potopotonga atua uma o le fanau ngai Israel le vau sina o le vau ai lima ma sinai o le aso e tasi se fulu ma le lima o lona lua ma sina talo na lato tu o le o ai kopito ona mui le o le fa potopotonga uma o le whanau ngā Israelu ia mose ma Aaron i le vau. Ua whai atu foi le whanau ngā a Israelu ia te ila ua. Ana oti mātou le au i ove le nu ai kopito. A o mātou no nofo lata i ulo
e tunu ai tu faanga ma matua ai ai I me ai ai ma mao onai a wa o lua wa au mai ai matou I le nei vau ina ia fasiotia ina ia fasiotia le nei fapototonga a to uma I le fia ai ona fetala I mai leo Iova ia Mose fauta o te fatotoina ifo le mea ai mai le langi ma auto e o fo le nuu ma o lātou whaaputuina e o fo le nuu ma lātou whaaputuina o le aso maana me tusai ina ia o tofo ai ia te I lātou pe lātou te sāvali I la tu la fono pe le ai Pāmuni mai le tua ele. Peita wina o lana fionga ia fo I pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e whaamavau. O le nei o nanga ia e tau o le Amapera for Grace ia po le soa tau mo Keriso ia I lalo le whaamalu o le Global Kingdom TV channel ia te o na yeini nei o nanga ia a le whima nei tau sanga Sam ia I will be done ia whaia lona whina ngalo I le lalo langi ia pero na whai le langi amen o le lona tolu leo o pe o le o mui nga titeli ia le mafuai e mafua mai o le tofonga yes ia pe o na yele vaenga mo o le sani ula ai na fai o le mui nga male o le tofonga fo ina mafuai ona mui I le fa manu e ina ngau to kolosile ili si tu o mai foi le last week o I le vai o mara ia na uma fo na tofo uma ina tua mara ia ai umai I ai lima ia o fa manyanga that's right ale la chao o mai le so to le sfulto ia o le tofo o le tanto paso la ni a fia ua o le tofo ngai le bao sina amen test or trials at the wilderness of sin. Yeah. Amen. O te fia mai asina forosanga le titi mai fai mua le an pe na fai sa winda. Pe mai ona la to wole nai ai lima. Ia wa o fo I le fa la tonga to umol fananga Israel le vao sina o I le vao ai lima masinai. O le nai ai lima, tu so le fato atu ua oi ai lima. E pie e faisi ti a foi, si ba tele o le nuo ai lima, ia masina. Alele yo I rafit, ia maolole I sinai. Mana tua foi o ai lima le tau no mai ele no. Fai mai o le e fitu se fulu ia mo me Obama ia mo mai puna e sefulu ma le lua pina matala no pe o le aina la tu va so le vai tafi ia o le vai tafi o le vai puna Sam nei e fiafi pi tolu ni ba e ngor tau mua o le aso ma le masina o le kalena le atua na tau nu wa Israel u tonu le ba sina o lona lua o le mui ngā le no o le mafua anga nā leina mui tonu ia o le tali mai a le atua ia mafoa I mai le manai pa mai la le o nisi o awa o ngā ia mamau fo o le vai puna I tā ua le tuspa ia pe o le tala noa I le tūpau o ta maha a le vai eli pe e tala noa I le tūpau tina wow vai lepa e pe e tala noa I le tu o tamaitai la tau te le iloa ni tane ia o le vai tafe foi o I po le vai puna foi po le well surf water o lo tāua le tuspa ia o le vai puna o le wha o le tanga water of salvation te maua I o le Isaias fululua pe u lua ma le tonu Pauta o le atua o lo fa o la tanga.
Pa o le tanga ia o te whaatua o te le fefe. Amen. Awa o Iova o lo malosi ia mala pese. Wa vea fo yo ia mo wha o le tanga. Tau te utu vai male oli i le vai puna o le wha o le tanga. O le si vaenga e ta ua o le wells of water in eternal life. Wow. Ia po le vai puna i le ola e wha mau. I te maua le ione e whawe pe suma le wha. Ao se inu i le vai o te abatu ia te ia. E a vea i te tonu ia te ia o le vai puna. Yeah. E puna i lunga i le ola e wha mau. So a tala noa lan vai puna i eilona ta ua. O le tala noa i le tu pao ta maa. Ai o le vai eli o le tala noa i le tu pao tina. O le vai lepa la. O tātou whanau teine. La tau te le iloani. Ni ali. Ai mata foi la. E iei le vai puna. Le vai mai eia i saia. O le vai puna i le ola. O i vai puna o le wha o le tanga. Tātou te utu vai la i le vai puna o le wha o le tanga. Amen. O no lai foi e iei le vai puna i le ola e wha mau. Le na tala no a Iesu i le whawhine Samaria. O le se whulurua. Peila e. O le tali tonunga pe o le a mai i ailima. I le foa mula po le plan na le atua langa o mai. Was whulurua vai puna. Ai o le tali tonunga ma le maua Israel. O le taimina watu ua e le nuu ia Sinai. Na whatu a pio mai lola ia lea o le vaipuna. E mai la le maua Israelu. I le salamo le fito walu whae pe lua sifunu. Pauta na ia taia le papa. Ua tafe mai ei le vai. O na oso ai le itua o le vai tafe. O le lantou talitonunga. A olo ina tola wapi. Ma taulia le o atu na no o le taimi lea. Ele iaini ele whape ua tofi tu ainga. Yeah, that's right. Yeah. Whato a tofi tu ainga ina ua o Sinai. Yeah. O na tu ua lone o Sinai. Wo i tu ainga. That's right. Lea la whai mai la talitonunga ma le maua Israelu. E tola wapi lone no. Pa tupulo e lea tu o le vaipuna. O le vaipuna la lea e feinu ai. Lea la whai mai. O na oso ai le itua o vai tafe. O vai tafe la ia. E tae ele ai. Kuso le vaipuna e feinu ai. Maua lea fo ia. Le vai tafe. O na tae ele ai la ia lea. Pa mai foi leo le salamo e salamo lima fe pe fatas. Waia susu ele papa. I le puna mai ai. Waia susu ele papa. I le puna mai ai le vai. Ua tafe le nuna mati. O le vai tafe la. Pa mai foi leo salamo e salamo sulfa. Fai pe vale. O le na te liua le papa e fai ma vai lepa. O le papa ala foi e fai ma vai puna. Amen. Ai fa mai kone nitu. Mo konito sfuru fai pue fa. Na feinu uma le vai etasi fa le anganga. Awana lato winu le papa fa le anganga. Sa muri atu ya te ilato. O lena papa fo. O ke risore. Amen. O ila lenga mai ele maule a Israel. Wow. Mataulia ina ua se ya ave a karama le tamo isa mai. Yeah. Pa mai le mau Israel o le angelu le na sau. E sau ele se vai. Yeah. Ma kau fa mai le o le apa au le angel. Ku wi fo i lalo pala. Punga mai ele vai punga. Vai lua vai la ia le fa mamalo le au islami. Islami. Pona musalemi. Yeah. E mafua mai le nele nga se mai ia nono fo ia karama le tama. A faila na faia le angelu ya Isamaeli makar. E sili atu ai la tutu. Yeah, that's right. Amen. Le la tau le vaenga mua. Oi, fa mai le o pama. Le wa uma vai puna. Sfulu lua. O pama le fixe fu. O le no mela se furu lua. O lo tala noe le no mela malo pa ia po le malo le atua. Pe la le eitu ai ngo Israel o sfulu lua. That's right. I ele au so o sfulu lua.
ia po le au apostolo e te maua le kenese fa iva fe po lufu valu e soto e sfulu lima lufu fitu e soto e lufu fa fe po e fa ma le fe po lufu valu o yo le set e soto e lufu valu fe po su lima e o lufu tas o le matai o sfulu iva fe po lufu valu o le luka e ono fe po sfulu tolu ia ma le faalinga e sfulu lua fe mo mua o le faalinga fo e lufu tasi e o le lufu lua a e fai tau ia i le langi ma le lalu langi fou o le vaitafe ma le la au o le olo e mention mai a sfulu lua le faalinga ia e lua ona o loo talanoa mai e le ngata o loo talanoa le malo pa ia o le malo le atua a o le ato toa le o le au apostolo o pa mai fitu nga fulu mataulia foi tasi le ango mela sen i plan fo nga le atua fitu se fulu fata fele oi umalo fitu tau sanga toi fa fo interfere o mai foi te mio Danielu fitu se fulu vai asa Danielu le la uma vai le ono iva poloka lo mali vai te bele tua pore wati le tua e fatani lota to le vai sale tas amen e fa tai le tua ele fa tau wina that's right o le look forward ia ile fo ia le au kersiano amen o le la aula o le pama e pita ua inisio le au skola foi pa mai e fa tu sel tato tu sibi o mai o no le wing o le upu fa mai e upright long o winga sa o le la au ko e fruitful tree long o winga e awa fo ia e maka i le fu o le pama e la wolola le la fa mai el sala mo iva lua fa besu e tupu ola le tangata ni o tonu e pei o le pama e tupu tele e pei o le rasi le panona amen e kusala e ke mata e le ngata o le lau e ka o le manu malo o fua foila vai kasi leo tamau ai ngole o Israel yes inga o mato malanga i o Jericho peila e ka unga o tropical senta inga wai ai uma ai ma ai le fa toanga pama ola tona ia ai ko te ule le wa foila nga ma walunga ia mo me o fuo le mo ele tate ele nga ka inga malulunga ile upena ia ai ko fufi le fuo le o le ni inga ia awange i waste le foi fu fruits ia nga mo welta mawai ia bisa fa popo se ba ka tele yopuri dai nga mo wa le fa so mai na sa wata wa na vi ile ni o le la ka o ile ba nga mo ya fa mai no o fo il fa poto tonga uma al fanaunga Israel le vao sina o ile vao ai lima masinai ile aso e tasi le se furu ma le lima o lona luo masina taluna la tautu ua le no o kupito pisa fa popo se ma lo la vie de ia pe on tava va ai atu ile tatus faitau ile ni tula ia le wa matana tu sa le wa fia tolsulwa so na masina ia taluna o sele fana nga Israel mai ai kupito pelanta ata to va ai lai inisio tu si peranta ta no fo I lava yaso ta te va ai ia fa monianga le tuana na fa pena fa ali no ele nga to ona fa monianga pa te tate va ai le alo fotu no le tua ava va ai le no ele senga yo inga le no na faia ele ngale tali ya ali male no na faia so le alo fotu no le tua le nga manui ai ata va ai la ia
Awa le fis e te mi si le no pole ale la to me tauna faia. Ia pena lo fatal no ina le nava ia soa I le ta pesul mal fale fa me lo te lau tutua ia to lau tutu mo va ai le fa o la tanga. Pa ile mea na fai ele atua. O fesile le lupo la mea fai me ngale ko ka kutu mea. Ma va ai le fa o la tanga le o sawa. Ma tato va ai la ia. Tu so le fa o la tanga mea lo ta pena mai ele atua. E pela le la ta o ngana I nei fai tau ina ia tra pena. Tala ina le loloto le ta po kalame. Au ia mata mai ia ele eise nga yoinga na fai ele nua. Au nga yoinga uma na fai ele atua. Pela lo tala ndole pesi na tusia mose I le amatanga awa eva va ai o le solo me na fai a eva vai tu sina mose o le pesi o se solo o le solo foi na fai o wa eva va ai I vai teimene a tusi se pese e rhyme ia upua e rhyme upua o fai no tu singa a mose e rhyme o manatu o mafaunga e rhyme pela tato va ai vai a fai se sapo fa piota ua a fai la se rhyme tu so o e va la lata le ta maftanga e leta e ma la lata ta maftanga a tu foi la se si manatua I tama uma tonu e kalesia e va la lata tu se e tu sa ia ma faunga a va ai la e ma nei ia va ai de pese e le o ta o ele mo mos e le o ta o ma ele mo mos a la ta o ma ele le malo si le au le tua o lo ta o mai ai me mana na fai ele tua anga fa pe ka kul vai te mini e ke manga o inga ia kusino wingo ia ro le ki lo wingo ai ale me mana ele va ai I data le ya mose a vai va ai mose o yo o le me fai nga wenga o le tua a o io o mona o se me fai nga wenga pe la vo tato o tato ona o ni mea whainga ruenga pela o tangata whauwhale ia o whauwhale o mea whainga ruenga o te whaungaina whaungaina sa mala o mea whainga ruenga ngane na tusala a tato wawa o tato o mea whainga ruenga o tato o sa mala ele whainga sa mala mea tua kera o ingoa e ave ale vi inga I le na whaia pela tato wawa ai o pepese le nua ai mana ia wa o pepese le nu faafetai le tua a tau tatou va ai wa ma kon toi mui le nu ia ma salo o leva na ngau ese mai I ai kopito o va vai foi le nu wa ma ka le kiki wa ma tanga le ese me ai ia vi ele foi mai ole a folia ile bao ai lima masinai Peo no ta ua. E fai si ba tele mamao le vao ai lima. Ma le vao le o sina. A foko a ho ole oi elisi vao e ka o refit. O ka o le sinai. Ai fa mai lea. Ile aso e a fo I tasi le se furu ma le lima. O lona lua o masina. Talo na la tu ua le no o e kupito. Mana tua ia fui mono. E ele kalena sama sani ele pelu. That's right. Anga foko asui I nga ua la ta pena le no e ose. Dan tau lia la ole masina le o apipa. Kuso le ngu ole masinga lo na fitu kalena aisala a e pelu. Ai va mai o. La le koe ta ua ole masinga le e fai al kalen ai fai la ave ma uruai ma sino le tausanga le langa o ese o ia apipa o le luai ma sino le tausanga el kalena le lenga kusa kalenga pa ia na ave ia mose o mai lo le o mai fai mai o le aso etasi o aso furulima o le masina lo na lua o le ngoa la o le masina lona lua le kalena le ngata le kalena e peru o le kalena e peru o le masina lona van o le masina o le kalena pa ia
lenga fai le amata mai ngau esele no lenga fai le tua ko sale masina lona lua ya au le ngola le masina o sefa ya e ke mau ai o i le afoia le moamua le tupu e ono fe moamua o lona fao tausanga o le nofo i na Solomona i Israelu o le masina o sefa o le masina e lua lea wa amata i e ia le ona fai o le fale o Yehova kusala o sefa o le masina lona lua the second month of the year ile kalenga lea paia are mas nyano na balu ile Hebrew calendar right fa mai dia o le masina la le no no lua wal va yaso le nei se amata mai le son fuang ko celebrate il Passover that's right na faile atua ya mose a fai e fo e hepele e kau e faile le paseka a le ye tangata le o mama wa kai minga a fai ke pa i tangata oti ya na kuli le o e ke pa a fai fo e kupu le paseka mua a le ke halu mama o le kai mila to e fo i mai o le second month o le masingo sefa e ka tau ma fai le paseka wow le la wo o mai fa mai o la so sfuru lima na tau li o la so sfuru fa o a pipa na fai le paseka a so sfuru lima o a pipa ai o ese no manangu that's right e o mai la i le va o sina wa so sfuru lima o le masinga longa lua o le masina o sefa e mata la i ka ile fa mai ya e ka kawang fai paseka ka tauanga fai le paseka mo i latou na o malanga ia malatou ele pa ia le kaiminga fai le paseka that's right ai mata ia le paseka ka ke ola ese kaimi le loto o le masina le o sina ile po sini le afoia ile fa peritania e kusa se ka ola kike ko e benga kusia fa mai le afo numera le iva fai o pue iva sforsutas on feta lai mai leo Yehova Yamos o fa pe mai e fa yatul fa na nga Israel e fa pe atu ai se tasi ate o to po auto to pulanga amuri ele anga ele tangata o ti posta tangata e mamao i se malanga e fai pe e ele paseka that's right ia Yehova o le masina lona lua i lona aso e tasi le se furma le fa i le afiafi la tau te whai ai, la tau te ai ma a reto e le whaafeteina ma la au ona. amen Fa mai le luana whai ngā tupu e toros furwhai upe lua. A wana fili e le tupu mali sa ia te ia ma le whaapotoputonga uma Yerusalema e whai le paseka i le lua o masina. Kau lia le masina la leo sa. Leo kongo mai ai i. E makauria fo el masinga le promenkala ka huaia Naomi Maruta i tono Jerusalem the second month of the year makauria la e ka hua masinga fo le e sele ele ka rite le la ngala ku ya now ua sele vai de tin sele ga ko wasa e fa me tel tonu sele ka rite aua matua fo le saito kanga umar ka riche so o ko ma saito wa saito la o le kai me o le pentecoso ma pa mai le o le bao le a fo ya o le bao sina o le wilderness of sin ai fa sa mo e ko inga mkau o le vau. O le vau. O le vau. E iei, o le si tele tonunga waifa mai. E tele no foi le wilderness i le vau. E tele no foi le wilderness i le toafa. Na va ko yo kongo le melenga o mai elengo. Le fa sa vali melengo.
ai kusa le o mai le ngol pikole. Ale mau kia ku lungo au vai o le samilo ula. Wow. O ka ba ai le i wanga tau nu atu I kaimile. Ba ko malo lo le fa kalimalo. E fa mai le tonu na fo ko a le storm. A le storm le nga o maa. Sort. Na fa le nga la fa kalimalo sai lungo I. Fa mai la wo fe la tanga te ko fai. O nga happen le storm. O maa. Ai sau lungo to afa. Yeah. Ar kala la le afoia, le tua kaile na mato le ekopito. O le lato tele tonunga. O le kaimianga o mai e isala e lu le fa solo pekao. E kusanga o mai o mai a le manguia mala wele. Ai kusa e folo mai e maama mo le famua na flafua. Kusa la e o isala e lu manguia. Lai wa fu lai lu. Ai kusa e folo mai e le fa le la Fawoto afa, o fakusare wan, no mai ia. Fa mei ai fa petaila o lato tel tonu. Inga o koe fo, ia ko Yesu. Lenga o ma via ma Yosef. A ora I titi le tama. O ngā langu fia poile. Fia lea. O ngā leo koe fo ia tu Yesu. O ngā sao ese isala e ma ia mamanguia. Yeah. A leo koe fo ia tu le kamiki isala e. Kuso lata tonu, leo koe fo ia kumanguia. Wow. O si ole bao lai sina Samuel. Kui mono. Kasi leo atua o ekopito. Yeah. Pa mai. Ke mawai oil eskelu e tolu se fulu vai po su lima suwon. O te sa ai na atu lo wita tele ilunga o sina. Yeah. Le malosi o ekopito. O te whambesurono, o te tuatu foi le afi e kupito, e whaati ngā tele I nai sina. Amen. O le teritonunga, o sina, o tasi leo tupua. Yeah. Tasi leo atua o e kupito, le anga o e tupiko o le teritonunga pe ama le lima se lau tupua, atua, gods. Yeah. Lima se lau. Le ala kasi la leo o sina I ta ua o le moon, God. Yeah. Kuso le masina latu. Ai fa mai la tel tonunga. O le bao sina. E kusa e maia e kupito. Yeah. Ai o le kusa le ngā luluel au mainga. Wow. E eli mai ai la le apa me mea. Ma le mātaua. Ai fa mai la I lango moana le blue. E lango moanga le afoia. Le afoia. Le maa. Oh, wow. E makaudia la. Le wo mai lengu. O le tua o kupiko. Yeah. A le fo yo mai. O le masina no na lua. E fa yen paseka. Yeah. Amen. Ie pe isa so sani. Ma ia so ye. Ma ia o anga wa. Vi ia ri. Amen. O le bao. Po le toafa. Ia po le nu na mati. Le wilderness. Fa mai le tali tonunga. O le no fuanga e tofo ina I ele atua o na tangata pa ia. Yes. Lenga tofo le kioa a mai sala elu I e fahui mai le toafa. Yeah. O le wilderness. Inga ia se kofo tofo la le nu. Lenga mua tofo I ol sami ula. Yeah. Tofo I le bayo mara. Le kofo le bao sina. Wow. La kaulia fo o ta vita masau. Puso le bao lenga ave ye le atua. Maua no e ka vita, ta vita ye sau. Sa ka kau fa sio. Anga kopo nga le pera. Yeah, that's right. Puso nga kopo nga le pera. O le halo nga lunga mangaku lunga taita. Le fa mai ta vita. E le ke tau anga o lo lima ile. That's right. Langa o ia. O ia o ta vita. O le ama pera. Yes. A saulo. O le soa tau o saulo. Yes. Kofi ai e saulo. Amen. Ia o foi la Yesu. That's right. Nga ave le bao. Yes. E tofo inai le takata fini. Amen. E ke mi kau ki o le bao. Tolo tala noa I le lalo langi le tatu iei. That's right. Ai tofo a tatu. Yeah. Pifolanta ua mo. Ma mai ta ia Jakob. Ele le anga le tofo. Yeah, that's right.
I leanga o le karikongunga ia manao le apostolo ia ko wo o mo tofonga. Yes. Awa a umo tofoina o to e maua le pale leo. That's right. Pape na fu ila dato. Yeah, that's right. Tau kofo fo ta o ni fia. Ya e fa tai Yes. ni ia le. Ia le la ta o banga lona lua. Pa mai ona mui le o le fa tonga ato umo o le whanaunga Israelu ia Mose ma a Rona i le bau. Yes. Le alai i le bau sina. Ma kaulia o le bau sina o le atua o Aikupiko. Yeah. O le masina le usa whai ai o le masina lona lua o sefa e tatau o na whai e le pase. Yeah. Amen. Amen. Pai mai o le Nei lan ta o le mui ngalona tolu leo le no talu no ese mo o e kupito. Tofo ile lu. Pole o sole kofo e le atu pole. Langa e fase la dos fu tau sanga o sa fo pai. Ai maka ku so la to ma fo o e kupito. Ai kupiko o atua e wa fase la. Le se mea o manga tu pulanga ma le o la so ali semi. Lo vi e pe o tava va ai awa o le muy nga le muy te le noa awa atava vai no berry no berm ta pesuma tasia pa me o tangata le ngo mai ele nga o tangata Israel pa me o le mix o e foi ma tangata ai kupito ye nga mai ka soi mai i me ne atava vai le tusa o ile o muy nga pe te loa leo o muy tangata o tangata ile i ai to tonua tusa o fafo ngai sau mai eso se me ai tupu e sau mai ai fafo muy nga ai maria wa atava vai e tusa o ngalo ya Israel me na fai ele tua ngalo e pe o tatou vai te mini e fai lo tangata se me se ngalo uma me le linga fai makua ngalo umale mele lenga foi tangata nga le mese se e fai a pela tava ai o ngalo makua ngalo ele i no ole to menga na fai ele tu a wa maka muy o kuso mga kuo le mese se a vai le mema na tu o kuso fa pogisa a toa ele no ole mele le na fai le tu au tau fa ata mai le mea nga tupu ai kopito e anga mako i o ngai mau ki ai le leima usa o faata te le ai ngalo ele pongi sa o le mea nga tupu i ai la toa o tonu ai kopito ai mea e se la o te ata i a wow o i te ta te vaava ai le ngalo le vave na ngalo o tangato o mele le i fai pe la vo tato e tupu lo se mesese ai le ali i foi le la alo mo bele lingo face to ngala le ai ele kiola nos le kofio o esa o le ai. That's right. Wa nga te fa mai soli awa ka fa no fa mai o le au venga fa mai suruong anga oti matou le au yo vai le nu o e kupito a o matou no nofo lata i ulo o le la ko me fai ulo so fa mai e tunu ai tu fa anga na matou ai fo ile me ai mama o nai a wa o lua au mai i matou le nei bao ina ia fasi o tia le nei whaaputonga ato umai fia ai. Alma ngai ia. Remember, o le plan ali atua. That's right. A le take party o le first Passover. Yeah. O le chance le fai le Passover. Yeah. Lenga le fai tau. E ka tau. Mana mia. E ta tau o na fai le Paseka. Yes. Le lau fa osongi i le fia ai. Inga ia fai Paseka. Yeah, that's right. Langa te la ta ia tangata ia feo soi mo.
O le au le mapala le lenga le ai o paseka. Le o kupito, ai tupiko. That's right. Lenga le take part o the first Passover. Yeah. Ale la wa fa happen I le tua. Langa o lana plan. That's right. Le la tawa tu ye. Fe kau ya foi man ka kai. Ai mana ia wa e tatu va ai foi no mesmo tá por suma tas. Ia. E pe o tatu ai o coisa ai calo. Não. Mis foi do poa. Ai vai lá e muito ro ali e pe o misia nei ai vai lá e no mesmo tá por suma tas. Nei ka o mai me ai misi ro ali. O ya nyan. Mo so le garlic. Me fa pena postusa pengi spices wala le spice ia me ai. O so pe ko ma fa kamba ngai o asa. Ngalo me wa. Pe wa la como uma wole getting spices wole. Pe ma fa lo ka pe o ka ko wa to ma fa. Anga o sa mo ke mi o sai tu wala. Yele. La tau le vanga tu. Vanga mo o ta Walau mangingo aku nung ole tali mai o le tua ile muinga ale no ia mafoa I mai aile me ai mai le lang fa mai le fauta o te fa to ina ifo le me ai mai le langi ma o to behold I will rain bread from heaven for you mai le matau ti o le tua ole mele ka ku ke lo ai e ui ai na whanonga sta ia ringu. That's right. Leanga wale tasi se mui ngare lo. Yeah. A le tofo ai le tua pe whape I leanga e ta tauonga. Ang koe mga natu la wale yo 430 years. Yeah. Ang ngofo yo. Wa mawai atu le tupulang makaudia e eselino. O le tupulanga lo na whare. Yeah. So o le warila ia. Nga baba aia I mea ngā o mai eila tau. Sali leia. Ke lope sali lei tupulanga mo tupulanga lua la ia Iosepa. Ia ho o mai lo I le tolu ma le whala le. O le kai mi polonga la le. Ai va ai o le polonga. Ai koe. E moi koe ke pai o I le ulo le ka whakafo o le bufa anga e. Fa mai lea, e iai le tū la fono o le aoina o le manai. Fa mai lea a fiafi o ngā mai lea o le salu. O le whaailonga. Na tau te iloa ai o Yehova lava na au mai ala tau nei le nuu o e kopito. A o le tai au. O na toto I folea o le manai o le o le whaailonga tau te wa ai I le pupula o Yehova. Amen. So whaailonga la ia na mai le no. E le ngata o le aho o le fiafi ngā mai le o le san. Ia alai momoli mai ma le whaamanatu. Isa la elu. Iau tau manatua. O au na a maia o tau mai tonu lu sa tau nofo polonga. Amen. A malama le tae au o na tau mai leo le afore wanga ngā o le manai I au tau noa ai le au tau baba ai le pupula o Yehova. A o mai fui ona pōne fa mai Yesu o te tau watu whainonga. Ai o le taimi ma le aso. O ke mi koe foi me o ko ke le loana science o ke fai lo aku ia fai lo ai o le kaimi o le aso mali tu aso e le o ia te ula le fa ia ku sa o fai longa ia e le nga ave ia Israel o pe la fai lo ngor salu le fiafi a le manai le tai au o fai longa e ta ia Israel le matau tio le lato watua. That's right. Pa penga uma me le kau ke bamba ai atu ia. Le utato o bamba atu le matau o malo. Yes. O fai longa ia na mai. Moi, mo tatou te loai. E wha maoni anu tatou watua.
ia na folanga ma na kalame le fai loma ia tātou ba ailoa le fai mai fai ai lunga o tō ulu. That's right. Ua lata to e fio mai o le. So ele fa pela ele au ngā fai no. Yeah, that's right. Kuso se warning ma se la pata inga ili kerisiana. Science ia ma fai longa ia au mai. Amen. Ia le kei me onge ai tātou ba ai ma fui. O taua, o le onge. O le fase se. Nala. Tira no fase. Kusawa, o fai longa. That's right. Sa o le leia. Ale māngaia ia bai fai tau uma le tau pule. O le atua fai mea le leia. Yes, yeah. Ele ngata ina tā pena o le la au ngā wha ngalo ai le tang. O le afo i le bai mauro. To o mai I ai lima wa tā pena pa mai fitse fulu ma mai tafe le afo mo fale mai tono sina. Remember o le bao le o iei o sina o le tupua o le atua o Isara o le atua o Ekopito. So I kaula nga mango malo I kau ma faking tama ia le lato manatu I tupua o Ekopito. That's right. Lewo I sina o le tupua o le kasio o atua. Yes. Na mungo o le atua e tapua ia tangata Isala Ekopito. Yes. E te tau la ma fasio tia I le atua lea I manatu ma mawhauwhaunga o Isala e. Yeah. O mai foi le second month there. O le kaimi o le paseka lona lua. Le ala wale ang maya le areto whawheteina wa umalato areto whawheteina. That's right. Ai tā pena I le atua le areto I le whawheteina mai le langi. Yes. E whai ele paseka lona no. Amen. Amen. Ia pesa so ni tu. Mana ia lo tala mai I asina awa ata awa ai na o malai se furuna o mai mua ku se tofu lava le atua Ekopito ma male malanga ave le atua awana mana o le atua ne ye lo le no nua o io le atua ele se si mo fainga o na o ia lava pelanta va I male se furule nga sa vai foi lá famei nga a loto farao I le lima mua le nga ma a le loto farao a me o malo longo pe wa o file mu ia farao wa matana fia farao le leila la tu le nu e o a fa me ai sa wale tu ko fa malo le lo fa ma ale lo ko farao lo inga ele umman nga yo inga ele umman so le mana wale tu e fa wa pe ina ia lo le nu o io le tu years ago na ta fa ela ia ma kwa fa ele tu le me ia lo le nu o io le tu e le singa yo pe on fait le singa yo inga na fa ele nu o na le talia lava mau mai belanta va vai ia ola if you lo miliona Ola se tafiana e fa mena mai umai ana mai umai le tuole nua le la pena tava vai le la o mai asina e ole ko ku me foi tu pole ole foi la usa unire tu e fai le mena e lo ai ele nua ele ui la mo mai tu ia ele ia se tu sa mai pe la tava vai ia e o ita te lo ai e busu le tu fei ele se na ele se si e mana ole tu e lo le lo no pe ona ta pene sa no fas la tau sanga talona ona le lo to le lo Israel lu de be faia pe la tava ai pe io petati o in live ava me fito so nga lu ai ka mai le lo ka ma sa usa nga fai pidiki ale me ro Israel me fai o se si me matuale loa ma se me fai ale la tatu va vai o io na ole tu ni fai lo le lo na lua
Ia, e tasi rawa ua. E patau lia fo i le ngof polonga i. A whai nge au ke alu e leila o piri. Ai ke ua kule a toa whapea kai 5 sfuru. 5 sfuru ngei du, 5 sfuru tae. Ai le whai a unga whai le 5 sfuru. Na wha a koa le sasa wa. A le a koa ia ke au sasa o le ma whai e lo ukuanga hendo le sasa. Nga mai leo lo ua te. Whai mai la le tan whamukalanga. Tu loa, nga mai leo le atali. Mua ko i ole pa. Ai si o whakase whiriki pa. Le polonga la lea. Le polonga la lea nga vaba. Ai ei matau le wali. Ai le ua mai e no. Le fwere wa mai konga i le bao sina. Te ia, le anga kasi lea atua o isa o yo eko piko. Le lau whaato i lalo ina. Koe au mai konga fo whakaungu mai le second month. Le kalenga pa ia. Inga ia, ba ia la wari ile ngosu vale bai. Vai ila ku pasik. Ai fa fetai le wa mai pasik. So le ole manai. That's right. Amen. Amen. Ele umai il fif le fa o foso mo o akua a wa te roi inicio no mato. E mai le psa o povia. Pe fa so mai. Ale menga le tua i ole manai. Wale la ka ole manai pa ma koi o le fo kala ngo mai le fo ile salamo e mai lunga na ia to mai fo yo pui o le lang. Wow. Na ia fa to fa ua i lunga ia te ila to le manai e ai na ia vatu fo ia te ila to o mea ai mai le langi. Wow. E vai. Ai fa mai leo le yane ono tolu tasi o tolu. Na ai e o mātou ta male manai le bao. Fa peyo na tusia na ia avatu ia te ila tole a reto mai le langi. E ai ona fetalai atu lea o Yesu ia te ila to e moni o te whai atu ia te o tau. E le o mose na avatu ia te o tole na a reto mai le langi. Pei tai o lokta ma na te avatu ia te o tole a reto moni mai le langi. Awa o le a reto mai le atua. O le mea wa wifo mai le langi lea ma ai ma au mai oi mai le langi lea ma au mai le ola oi ma au mai le ola i le lalo langi fetala i atu Yesu ia te ilato o au nei le a reto le ola. That's right. Amen. Ale ke lo le a menga o le manai ele ia mai ia whapalasi lo le palpala. That's right. Na sau nia ele atua le mea ka o le sau tiu. Mua au mai le sau fa toa i lunga o le. Big Christopher. Ia au mai lo ma le manai. O waku lo le malaku pagiki. Le la ua maua i ila wali ila makauria o ese i ol tupulanga lo na lua. Ma le tupulanga mua. Le iai ka lepo ma le la wali kon tupulanga lo ngalua la. Le pe o la uspuru iwa te usanga ngai lalo. Kua le inga luenga. Nga le usua i o maripakeke. Fue, koe sa urfan. Ai iai la tu la fono. O le tu la fono e auange i o kai au le manai. O le tali tonunga fo. O le mea aile le au ange. Yes, yeah, that's right. O le manai. Wa ai tanga te mea ai ange. Ke lo uta o mai le tau fo marika kai. Ia ai. O le fai mai a Yesu. Fai mai a le. O au nei o le a reto ola mai le las. E lei a se tasi a fia ai. Kala kule ia ai. Yesu. O au nei le a reto ola. O le sau. O le sau ia tau. E le la ina lava ia. That's right. O le whaatua fo ia tau. E le toi fia inu lava ia. Amen. Mai le a reto mai le tua po le manai e le tua i le lai. Mo Israel. Ka lava le inga ka penana. Yes.
mai whaataua mo le 2 miliona lea. Wow. Ele ia I foi puso ke mila le foko a mai e lo le daily food male no. Ole a foia, ole saule ole a foia. Ole sula foi le fia. Sula. I le a fia. Ole a reto le kaya. A mai la tel tonu ngai le vanga ia le sal le lo penga le tasi le masina ko lo le tua ai fai nga ole a foia. Nga le mana. Pelanga ta urmo melanga mui o mo wa fiwe ai la ai fa mai tele tonu a fai le wa mai le mana o le ali me le lo ma fa a fai or Kentucky le lo ma fa o le taste foi le nga o le mana ai a fai o le a fo le lo ma fa o le galo ma le pasqua o le taste foi nga le mako le tiola fa mai tele tonu nga le sika le no ile. Yeah, that's right. 40 years. Yeah. O ngole mea ai ngā mai e le tu. A leo tātou mai nei e fiat. A whai tele I tele tonu ia Yesu ke riso o I o le a reto le ola. Yes. Amen. Langa le whai mai o I o le a reto o le ola mai le tu. O le taipe ngā le mānai. Amen. O le mānai le whenga inga tu ai. A o Yesu ke riso le whenga inga fō. Na mai fa pitoa ala le manai mo le no filifilia o le tua o Israel. E uia inga whaingata pātilanga o le whea ngai ngā le tua. Yes. O le teimi te talia ai Yesu ke riso pe a whai te mana o talia Yesu ke riso e whai maua lii mau whaola. Langa na o ia tātou te sawa I le ola e whaavavau. O e la o le tangata o le whea ngai ngā. Langa le wa umanga osi le lo whea ngai ngā. Le alai fai mai o ia. O le sau ia tia, e le la ina. O le whātua mai fo ia tia, e le fia inu lama ia. E fai mai le ia le mua fai pa suma lua fai pa ma suma tō. A o la tō uma e na talia o ia, ma whātua I lona suafa. Na ia batu iai o le manuia, e ta ua I la tō, o whāna ua le tua. A whaila te mana o talia Yesu ke riso e whai mahali I whaola nei a fiafi. O oe la ngā o tangata o whia nei ngā. Amen. O oe foi, wata ua o le a tali, ia po le a whine o le atua. Whamaila whai po sumato, oi la tau ele o le toto, mwhana wai. Amen. Ele o le manaa foi o le tino. Ele o le loto foi o le tangata. A o le atua le na musuia oe. Yes. E te talia Yesu ke riso. Tātou te sao ai I ola e whaapa. Ma whiwhia ma fui mono e whaia le talo. Au te mana o ia te oe. E te whatiakai mai upo talo ne fiafi. O whaia le talo. O na wa e tele tonu o Yesu ke riso. O I o le a reto le ola. Ai le ma whaila o na tātou maua le a reto le ola. Pe a le talia o ia. E whai maua li I mau whaola. O na e maua lea o le a reto le ola. Amen. Whātai mai lai upo le talo, ia le ama whaia nei e fiafi. O lau te talo ali o le whaola tanga, o e talia I nai Yesu ke riso, e whai mali I whaola. Whātai tele ai Yesu I lau upo, Te Yesu no la upo. o oulo ai, O ilo ai. o a ua le tangata na sala. Wow, wa tangata na sala. Ai ta tala atu lo uloto ia te oe Yesu, Ai tala atu lo loto ia te o Yesu. e whai ai oe mo walii mo whaola. Whai oe mo wani mo whaola. Whātai tele Yesu, Whaftai tele Yesu. I lo talia ina wa, I lau talia inoa. ma whaamanga ina wanga sala malama. Ma whamanga loina o na sala umalawa. Ma avea I o au, Ma vea ioa. o se tasi o lau au a inga I le lai. O se taselo au ainga rela. Vi ia lama oe Yesu. Ia lava o Yesu. Amen e ma amen. Amen. Nganga pa ia e we whaafonga ina. Amen. Le tatalo. Le li ia lo wantali po lo wafine. Watu ina atu matatala ina atu lo na loto e talia ina ai oe Yesu. E whai mo na li I mo na whaola.
Talo tama ia e whaamanuia ia te ia. Whaamalolo ia te ia. Whailo ia te ia. Lo pa ia ma lo mamalu. E pe ona mātou tala ei. Le atua I lau a fionga le nei e fiafi. Tama ia fo ia te oe le vi ingona o Yesu. Amene ma amene. E iei mahenga e whai e tusa e aplit ai lo whaatua. Mua whai tau lau tuspa ia. O le whai tau ngā lau tuspa ia. O le whetalai mai leo le anganga o le atua. Ia te oe le anga o ia. O le ofa le tusi po ia o le tustala. Paua leo le tustala. O le taimi te whai tau ai o lai fo ia iai. That's right. A o isi ofa. Tusalai te whai tau. Ia o pe ua maniu le ngā ofa. Po le nā tustala. A le tustala o tuspa ia. O le taimi te whai tau ai. Ele ngati ngā lue mailo nā nganga e wha malama I ante oe. A loo iai o ia I out of stuff. Yes. Lua, ia whai lau te talo. O lau te talo. O lau tala noa ngā I le atua. O lau whai tau tuspa ia o le whetalai mai leo le nganga o le atua. O lau te talo. O lau tala noa lea I le atua. Ma whailo I ante ia. Mea uma o lo e manao iai. Tolu, ia tango e tau Yesu I se tasi. Le ngai iei le pale o le ta ua mai le tuspa ia. Tangata na te taita ina se nganga mo Yesu. E pe ona e tani ina le nei a fiat. O le pale o le oli. O I lato uma e maua le nganga e ave mo Yesu. Lato te maua ina le pale o le oli. Ia tolu a whai o tau sa ini se palisa e te halu te lotu iai. Ia hai se palisa po se kale sia lata ane ia te oe. Ia I te alu te mafuta, ia via pole nā whapengainga e soani I logo langa au auna I lea lii, ma logo langa whātua I lea tua, ia ua lata lona toia whio mai. Ia Samoa, ia ole au aunanga na neia fiaft, lea fo istala o so ona lafo ia e matua atu ina a o te talo, ia whaamia mai lea tua neia fiaft, whaaftai fo ia te oto umalava, o lo fa pena ona e ko meni mai ia mai lau fa mahalosi ia mai lau a fo lo lima si mai lo lima mai fa tai mai ia ma tu stalo ia le amapera mai Wellington mo ke riso ia fa ia telia le tua ia te oi le ulfafo mai po ulfafo mai ulfale le nei va yaso ia le anga le lei o le tua ala fai wina I tātou si talo mātou whātei tele anga pa ia e lo mafuta mai. Anga o oe o le tūstala o le tūsi e pe o na mātou whasoa ia nei e fiaf. Mātou wāla au lātou uma. Kali eina o Yesu e whai mali I me whaola. Lātou fōi o maua le teimi e whaalongo ai. Mātou whasoa I nei e fiaf. Mātou stalo ia anga le lei ma e whaamanuia. Whaamnia I lo watunu I le ulfafo ma le ufale nei ba yaso ia iai lo wanga le lei tama. Whaamangalo so mātou whale tonu, whaamnia fo I whaafengainga ia maik, mo le insi nia ina nei por kalami. Ia tū mau lava ia te oe lo viinga, e tū mau mātou whatau waa ona o Yesu. Amene ma amen. Amen. Ia tō whaa soifua Samoa manuia le nei e fiafi.